faccio i disagi. Pura scena. Grazie.
gospodski. Šta imaš, dobro? Hvala. Ja, mislim, tempo. Nismo zaboravili kako.
nisu bili u ovo naše vrijeme nije bilo. Znamo što radiš. Kako si? Jesi dobro? 56, 7. U Ameriku. 56, ne. Sad ćemo napravimo reportaži. Ja mislim da neće da ima nijedni. Ćao, kako smo? Salam. Dobro vi? Mnogo lijepo, djete. Pripsane. Ćao. Hej, evo Ramo. Evo. Nažalost, više nije. Dakle, gospodine, evo vi. Evo slika se ramo. Nahnimo. Ušalji polju da se uvije. Bravo. Evo, dobro, vi si. O, Ramo, gdje si, bravo, što radiš? Bravo. Ramko. Ramči. Češi, majko, kako si mi ti? Ispravite. Ej, poslije, kad ti želi to osnovu? Ide vam. Thank you.
Molim. Ciao!
Hvala. Ajde.